Thusinna, thucin thutang pawlkhat mah tawh i zat pah theih ding, i hamphat pih ding thu pawlkhat gen nuam ing ei. A le Sama khua hong khal ta in ah, khua hong khal tak ciangin ah bang i kidop theih ding ci ei zong theih huai thu pawlkhat a masa in a gen nuam ta ciang nam nih nam thum khawng behlap nuam ing ei. Sama sungah nisa in ah tua nisa i thuak luatna hangin ah i ci vom thei mah tawh. Tua bel simple mahmah hi ve. I ci vom ding i lauh pian leh nisa thuak kei leng hi. A hiang tua sang a lauhuai zaw ah ko dan a vomsat ahi bel kilamdang lo le lai mah. Hi in ah, ahi zongin ah nisa a tam luat tak ciangin ah skin cancer kingah thei maw. Tua ahih manin ah tua dal nadingin ah hih bangci dia, cinuh ci ni maw, cinuh cih khawng zong kidop huai mahmah, i nuh hamtang ding. Tam man het lo maw, bung khat pek thum pek li khawng hi ziau maw. Tua zong nuam mahmah hi, nuh phot lehang. Tua gen nuam hi ing. Tua mah bangin ah a diakdiak Sama sung pen hih Mikang pawlpite bang amau a pawlpi ciat uh hi kha thum sung bang ei cell group break, Youth Pathfinder break i cih dan mah amau zong tawlnga in ah kha thum sung pen pawlpi sungah program hun gelna a thupi lua tam zat khol lo in ah, bang hiam cih leh a innkuan innkuan a vacation pai uh in ah pawl biakinn ah mi kim khol lo ahih ciangin maw, tua dan in ah zang uh hi. Pasian in thupha hong pia in ei zong tuni ah vacation cih mah, family time cih mah kinei toto maw. Lungdam huai, pawlkhatte in ah tuibual beach a pai, pawlkhatte swimming pool a pai, pawlkhatte ah park tuamtuam a pai, pawlkhatte hiking cih dan a sensang deuh pai in ah, tua zong lungdam huai mah, pawlkhatte an sai khawng pai zel maw. An sai khawng paite bang na mu kha ding a, na ne kha kei ding hi cih dante bang tam pian in ah, bang bai zong in ah nidang tawh tehna in ah ei zong hih lamte dan i tate i lunggulhna zong tampi tak om in ci-in ah tua dan i zatpih theih lungdam huai mahmah ci a masa in ah gen nuam hi ing. Tua tawh kizui in ah bang om hiam cih leh khat veivei hih hun nuam i zat khop tak ciangin ah a lauhuai kiphawk kha lo zel maw, kiphawk kha lo zel. Tua ahih manin ah America ei Zomite 20,000 zong kicing lo ding hi napi in ah, kum sim phial in ah tuikia cih khawng kiza den zel mah tawh. Tua ahih manin lauhuai mahmah hi. Ei sungah zong a min a puam i gen loh hangin ah, beach khawng ah a kia dekdek om mah tawh. Ahih kei leh apartment vuang ah i swimming pool khawng ah zong a cimawh om zeuhzeuh hi ve. Hi in ah i gen nop le gen nop loh thu tawm khat hi in ci a, hiang ken bel na za khinkhian in mah tawh. Cih dan hi in ah tua dante pawl zong i kidop ding. America te in ah adult supervision ci in ah ulian khat i etcingna kisam mahmah maw. Tua ahih manin ah nu le pate in ah nang zui man lo khawng ah na tate khawng tuibual khawng khah peuhmah lo ding. Paisak peuhmah ken. Nang zong na zuih leh encik pah ding, kibawlpih ding. Tua pen thupi mahmah hi maw. Kei dan a tui na bawl theih kei uh leh zong, neuci khat a dai na ciang ah pangpah linlen ding ci ai phial zong maw. Kidop huai cihna gen nuam hi ing. Tua tak ciangin ah pawlkhatte pa khawng na pai leng gam sungah lutna om ahi ve maw. Gam sung lutna khawng gul zong om ahi ve. Gul om hi. Nungkum in ah gul mu ngei hi ung maw. Gul mu ngei hi ung. A mun hong gen lo ding hi, a mun hong gen leng pen na pai ngam lo leuleu ding lau kai ciang a. Tua ahih manin ah pai ding hi hang, park a hi hang, i tate encik ding hi hang, khahzau lo ding hi hang. Gul i zong tu thei lua hi. America gul om lo khawng i sak khak le maw, om lua hi. Tua ahih manin ah gamsung khawng zong, gamsa zong om, a lauhuai tuamtuam zong om. Tua ahih manin pawlkhatte in ah, naupang kum 4, kum 5 leng bel a kei in ah, kum 7, kum 8, 4 le 5 khawng kidelh zaza in ah, a ngal pan en lel, ahih kei leh ei mun khat ah tui thiat i phone peuh khoihkhoih. Lauhuai mahmah hi maw. Kim le pam ah, a diakdiak ei Columbus pen kum sim a mi khangkhang in ah, mi hoih zong a khan mah, mi sia zong khang hi. Tua pen lauhuai mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tua ciang news khawng en leng zong crime zazuan muh, mimang cih khawng tam mahmah, mi kigu cih khawng tam mahmah hi ve. I gen zel mah, a min gen leng hoih kei zel hi in ah, sawt nai kei in ah, kha khat khawng hi in ah, a ngawhte bang pen, pawlkhatte bang mawtaw sungah a nau uh nusia set, a set, a mawtaw set mit lo in ah, sauvei lo thei kha mah inteh. A hiang, tua kal in ah bang thu piang ding kithei lo hi. Tua ahih manin i dah hi aw zong, biakinn i pai zong, appointment i pai zong, koikoi na pai zong, mawtaw sungah ulian khat a tu lo peuhmah in ah na tate uh nusia kei un, lauhuai mahmah hi. Theih lo kal in ah, ei sungah zong mawtaw mang om zel hi hang. Mawtaw mangte a mandan en pak leng zong, inn mai-a mawtaw i park, set, i start, inn sungah i lut kal nangawn ah hong kilaksak om ngei hi in ah. Tua ahih manin ah lauhuai mahmah, tua gen phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah i parking lot khawngah, i biakinn ahi zongin, koikoi a veng le pam ah i hawi zongin, zi pai zongin, appointment pai hi zongin, naupangte pen tua parking lot khawngah hoihtaka i et ding, a khut khawng i let hamtang ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nai gen mah banga khuakhal sung pen khuadam hun sung bang lo in ah, vaksuk vakto tam in ah, na kinawh e, mi i lam pai dan pen kinawh in ah, pai mem, pai mem, mawtaw hatsak cih dan hi in ah, theih loh kal in ah i tate lam pai laitak khatpeuh in na phul kha le zong, ahi ziau thei. America i Zomite naupang mawtaw tai lup tawm nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in tu ciang dong ei, tua panin ah hong kem ahi den ahih manin i lungdam mahmah a, mihing lam pan zong i kidop ding a gen nuam hi hang. Tuma kum bangza lai hiam aw khat Kingshill Court apartment ah zong naupang parking lot ah khat kitaihlum ngei hi maw. Tua i theih ding, ei a te bel hi kei in ah, ka ciang ei Kawlgam mi hi lo maw. Tua ahih manin ah gen nuam hi hang, tua limtakin ah i kidop ding gen phapha nuam. Tua ahih manin ah maitang thak, maitang thak khawng i taten a maingap loh ding cih khawng limtakah i vaikhak ding. Tua gen nuam hi hang. Tutak ciangin ah khuakhal hun ahi zongin ah, khuadam hun phial zong i tate pen, denai gen mah bang kum dang sangin ah kideihsak in ah, music tum di, music tum siamna tuamtuam, sinna ci ahi zongin, kimawlna bawlung ahi zong, volleyball ahi zongin ah, club tuamtuam joinsak hang a, nu le paten haksa pipi a joinsak in ah, lungdam mahmah hi hang. Hoih mahmah hi. Tua kawmkal mah panin ah, a Sunday school te uh a piat loh ding thupi mahmah hi. A khangno hun kikhopte uh a piat loh ding thupi mahmah hi. Nipi ni kikhopte a piat loh ding thupi mahmah hi. Tua pen i gengensa zong hi in ah, bang hang hiam cih leh tua a piat uh ciangin ah en, aw, hih bangin ah Sunday school a kipiat thei ei ve maw? Khangno hun ahih kei leh nipi ni kikhop a kipiat thei lel hi ci-in ah en a hilhhilh tawh kibang hi hang. Tua ahih manin ah tua kikhawm lo a, Sunday school pai lo a, a club uh, a thusinna uh, kimawlna pai uh ciangin ah, tua pan a a kizomto, Mangte pau leh a consequences, tua i a nauhkhan a nungah a kizomzom pen bang hiam cih leh thu tampitak, thu tampitak hong kizom hi. Tua ahih manin i deihsaknate thupi mahmah in, i hanciampihna, i panpihnate thupi mahmah in ah, ahi zong panpih dan siam ni cih tua gen phapha nuam hi hang. Hih pen ei kiang bek hi lo in ah, Zoom khawng ah zong hih America a om siate tawh, pastor, ei Zomi pastor-te tawh holimna ka neih uh ciang amau zong gen tangtang uh hi. Gen tangtang uh hi. Nu le pate in ah, tua dan a kimawlna lam ahi zong, music lam ahi zong a tomtom ah, i deihsaknate thupi mahmah in ah, ahi zongin ah, Sunday school pelh ding pen haksa sa het lo, khangno hun khawng pelh ding haksa sa lo ahih manin tua panin ah biakinn, amau damdam ah lawi, hong lawi toto ahihna tua pen kimukhia ahih manin ah hih a thu gen phapha nuam ing. Tua tak ciangin ah tu laitak Florida Amy, kum 44 a pha khat zan a ihmu, ihmu in ah zingsang a khanglo nawn lo hi maw? A cina hi lo, susi zial mah hi in ah. Hi in ah, hih tawh kisai in ah tukum sung mahmah zong a nih veina, a nihna hiam a thumna hiam maw khat hi in ci in ah, Amy sungah hong tam mahmah hi. En pak leng pasal kum 40 gual hiamtang ahi ve. Tua ahih manin ah kei bel siavuan hi het keng in, ahi hang siavuante genna pawlkhat gen nuam ing. Hih pen a hang pen bang hiam cih leh natna gilpi a nei hi lo in ah, natna a nasia lua a nei hi lo in ah, Mangten sleep apnea ci in ah, a nak khawl mah tawh. Sleep apnea, tua pasal thum lakah, thum sungah khat in nei hi ci ve maw? Thum sungah khat in nei hi ci. Tua ahih manin naksiat tawh kipan in ah, naksia in zan i lup tak ciangin ah i ngawng om dan man lo, i lukhap zat dan man lo cih khawng pan kipan in ah, huih kham lo ahih manin ah a nak khawl sawk cih hi mawk hi. Thakhat thu a bel nak khawl sawk pah lo in ah, damdam ah hih nak khawl thei hong suk toto, hong suk toto a sawtna ciang a, hih amah a nak pan hih a tuap kikal ah a tissue lan ciang pen hong bing ahih manin ah, khanglo nawn lo cih na na hi in ah, hih pen a kidophuai mahmah le kiphawkhuai hi. Ei le ei kithei lo hi hang, ahi hang a diakdiak papite na zi na dong ngei hiam? Zanin ka nak a khawl ngei hiam? Ka nak a sia hiam? Tua pen i kidot ding thupi mahmah hi. In ah, tua hong en ding cih thadah ei khawng sang zong ihmut nuam thei cih zong om thei maw? Tua zong om thei in ah. Bang bai zong in ah, numeite zong bai lo thei ve maw? Numeite zong ei khawng sang na nak sia zaw thei veve in ah. Bang bai zong i ki-et cih ding thupi veve hi maw? Bang hiam cih leh, i lungsim ah bek tua bang zing tho nawn lo cih ciang a, zu le sa tawh kidiah hi lel in cia, a so i pat hin ci ziau kha ding hi hang. Ahi hang, na na hi khin het lo hi. Na na hi khin het lo. Tua ahih manin ah hih sleep apnea pen pasal thum lakah khat in nei ahih manin a hun lap ah i kilah ding tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitak naupang kum 7 kum 8 nangawn sungthau khawng tam mahmah in ah, tua khawng, tua tak ciangin ah zunkhum sikhum cih khawng tam mahmah in, tua tak ciangin ah, i kal lam cih khawng om thei mahmah ahih manin ah zong nek le dawn pen i kidop ding thupi mahmah hi maw? Kidop ding thupi mahmah hi. Ahi thei le bang, kei bang, nek le dawn ei thu tek bel i sam ne ven, a chu bong bang zang nawn kei ngeu nga lang ut mai, ut mai veng uai. A chu mong cihte pawl. America tung buang i nek i dawn ding kitel thei buang a maw? Tua ahih manin ah, a chu mongte pawl i kidop dawh ding, tua gen phapha nuam ing. Tua ciangin ah, sa sungkua khawng zong en, inn lamah i thupisak mahmah hi a, Mikangte i a concept khat uh bang hiam cih leh, mihingte i ci a nat phat diak ciang koi lai na hiam a ci in ah, i sung teng mah na hi ci. Tua mah bangin ganhingte zong a natna gilpi pen a sungkua teng mah hi ve. Tua in en deih taka sawpsawp, deih taka sawpsawp in ah, a kha theithei pen limsa lai cia maw? Tua ahih manin ah, teel thei ding om buang, ngaihsut huai mahmah hi ci-in tua gen nuam ing. Tua ahih manin sa sungkua panin ah bang natna piang thei hiam cih, zunkhum sikhum kinga, lungtang natna, kal natna sin pai thei in ah, tua ciang gauh tua hi. Tua ahih manin sa sungkua ne kei leng tuate nei lo ding cih hi pah lel hi maw? Tua ahih manin ah i kidop theihtheih ding, i damdam ah i hanciam ding tua zong gen phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah i exercise cihte pawl a kipan i hanciam ding zong gen toto nuam hang a, ei Kawlgam ah pen i theih loh man le i neih loh manin ah Lai Siangtho en leng Pasian mihing khat pen a nuntak tan kum 70, kum 80 ci-in ah, a taktak ei Kawlgam ah en leng a diakdiak ei gamzawng namte i neih loh man, i theih loh manin ah Pasian i a seh hun tung lo a nuntakna bei kitam mahmah hi maw. Tua hi in America i tun tak ciang leuleu pen Pasian thupha tawh kinei zo zong kithei napi in ah bang hiam cih kizui lo hi leuleu ei ve. Kizui lo maw. I duh teng kine ngawp thei in ah, a tui tawh a ha tawh kine ngawp thei in ah, tua pan ah a nunggu in ah hong zui thei ahih manin ah, tua zong pen en i pumpi in a thuak banah i tate i tute adingin ah a mui gam hoih lo a guan suak gige hi hang. Tua ahih manin ah cidam nading i nek ding kihanthawn nuam hi hang. I teel ding om hi. I teel ding om hi. Cidam nading teel ding hi hang. Thakhat ding ah zong duh khol kei mah ni. Ahi zongin ah nene leng in ah i lei in i ngong in zong sang in ah tua lemlel hi cih gen nuam hi hang. A tawpna ah theihhuai thu pawlkhat gen nuam hang in ah, America i tun zawh kum bang ni maw khat hi ta in ah, ahi zongin ah pawlkhat haksa het lo napi in ah i man thei het lo pawlkhat om lai maw. Tua in ah bang hiam cih leh, hihte bang kici e le nguai. Gen dih ni. Hihte bang kici a? Hihte bang kici a? Napkins maw? Napkins na ci zongin ah, facial tissue na ci zongin ah lemlel ci ni mah tawh. In ah tawh i paper towel a rulpite bang pen, hihte pawl bang pen tissue ci nawn kei leng hoih dih va, hihte pawl maw. Hihte pawl tissue ci nawn kei leng hoih dih va. Hihte bang kici a? Paper towels mah tawh. Pawlkhatte in ah i hawm kei tissue, tissue ci in ah, i lungsim ah pen i awng lai khawng i mitkha leng zaizai ciam a lem het lo ei ve. Tua ahih manin ah a melmuh napi hangin ah i min i lawh tak ciang a tissue i cih tak ciang a lem het lo a, tua tawh i muh nu leng lem sam lo ahih manin ah, hih pen bang kici a? Paper towel, paper towel. Hih pen bang? Napkins, napkins. Tua gen phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah America i tun zawh kum honkhat om ta napi in ah hih pen ki-awlmawh kha lo, ki-awlmawh kha lo. Ahih manin hih zong gen phapha nuam hi hang. Sikkeu le sikkeu ka pen WM te hanciamna tawh inn sim a, song 12, dozen khat hong kipia khin ahi ve. I mansak le bel thu khat, i zat kei le thu khat in maw. Ahi zongin tu dong kizang het lo in ah, sen sikkeu khat mah vat suk mah tawh. Meh suaksuk, buh suaksuk, ci suaksuk, zasan suaksuk in ah, a lem kei le i khut langkhat a huh lai mah tawh. In ah, tua ahih manin i khut peuhmah tawh sawk ding hi lah, an i nek ciang a sikkeu le sikkeu ka tawh i hih ding hi. Tua ahih manin tuate hanciam ding hi hang. I bizu sungah koih ding hi lo in ah i zat tek ding hi cih zong tua zong kihanthawn nuam hang in ah, hong sukkhak pen le bel zang pah lo ni mah tang mai. Hi in ah, tua ciangin ah i hakawm holhna cihte, tua tak ciang i khau mah tawh floss cihte pawl thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh ha i nawt tak ciangin ah siang zo lo ei ve. Tua ahih manin ah tun i ha nana cih khawng pawlkhatte bang kum tam nai lo in ah ha na cih khawng pen i khau zang lo cih mawk hi ve maw. Tua ahih manin khau pen tun ciang hi thoh neu khat pen pek nih kimkim 100 bang om hi. Tua ahih manin khau tawh kai hamtang ding hi hang cih tua zong kigen phapha nuam hang. Tua ciangin ah inn sung khawng mah tawh, inn sung khawngah innte siangsakin, i mawtaw sung khawng siangsakin, tua ciang i puante ton daldal khawngah naupangte bang Sunday school paisak cih dante pawl zong hong tam pian e, nu le pate in tua hanthawn, kong hanthawn nuam hi. Sawp sitset ding hi hang. Tua tak ciangin ah mipu taih ding haksa inteh, ahi hang tua a dryer pan sa viuviu lum lilil lakhia in ah cih khawng sing ziau leng, ahih kei leh i khut khawng tawh hi ziau, mipu taih kul nawn lo ve. Mipu taih kul nawn lo. Tua ahih manin ah naupangte Sunday school khawng i paisak tak ciangin ah, ahih kei leh kikhopna khawng i paisak tak ciang, khangno khawng i paisak ciang ahi zongin ah, nungak tangvalte un na heh kei un ah, na puan uh ton deldel khawngah biakinn hong pai tam mahmah lai maw. Tua ahih manin ah, tuni bel khehsa tam pian vak hi nang vai, hong telsiam mai un ah. Tua gen nuam hi hang, kisil lopi khawng biakinn pai cih khawng tam mahmah lai hi hang maw. Pasian thupha tawh, nu le pate zong tu ciangciang tuibil hong piaksak zo mahmah lel in cin ah, kisilsa in hong pai un, i puan ton deldel khawng ah, kikhawm cih pen lemsam lo. Van le lei piangsak pa Pasian, eite i biak Pasian pen a lian pen Pasian ahih manin ah, i puan a siang pen, a hoih pen mah kithawi in ah biakpiakna pai den ding hi hang cih tua zong gen nuam hi hang. Inn sungah bel inn lawi nei om nawn sam kei ni maw. Zomite in i min lawh dan zong man lo hi in ci, inn lawi ci-in hong lawi nuam het lo ve maw. Tua ahih manin ah, a min ei zong laih theih nang kammal hoih zaw khawm le un mai hang in ah. Cihte pawl, tho cihte pawl pen, tanska nei tak hi ciangah tua bangah om het lo a. Bang hiam cih leh tua i tho engte pen khuakhal ciang tam semsem ahih manin ah, tho eng pen khatvei tui le pen amah 1000 bang tui khat a tui hi ci ve. Tua man tua pan a natna tampi tak lut thei ve. Naupangte gilna na cih khawng pen i tho eng tung pan hi maw. Tuate pawl zong gen nuam hi hang. Tua ciang i awngbuk, i restroom pen puan sawp nang a zang lo ding maw. I puan sawp nang in ah, puan sawp nang nei i manin ah, i awngbuk pen keu hilhial ding a koih ding in ah, i maiphiatna hanawtna khawngte tua i tuikuangte man khit tak ciang a dial tawh nu la keu hilhial a i koih ding thupi hi. Bang hiam cih tua pan a bacteria hong lut ahi ve. Bacteria hong lut. Tua ahih manin ah inn sung, inn pua sianthona, inn sung bang i lut in ciang nam hiuhiau siangtho sitset a i om ding tua. I mawtaw sung siangtho sitset a i om ding. Tua gen nuam hi hang. A tawpna ah i biakinn en le hang. Tun khua khal ta ahih manin ah, pawlkhatte in i biakinn pen ua i kongkhak pen honsa koih thei. An buk zong honsa kikoih thei hi maw. An nunung pen i hi zong bang zong hi pen i an buk kongkhak pen i ba khak leng a kilok hi ziau, amah le amah kilok hi ziau. Ina phamawh hi bel ol ci ni. Inn mai a bang pen honsa i koih tak ciang a huih lum hong lut ahih ciang a, a sung pan a aircon deih tak i ran hang a deih bang a lum zo lo maw. Tua ahih manin ah inn mai a kongkhak pen kalh den ding, lok den ding. Tua tak ciangin ah mi thak khat peuh om leh lutsak ziau lo ding in na khawl lo. Pastor pa hong sapsak ning ci zong na khawl lo. Khat peuh a kua tawh kimu nuam na hiam ci dan ahi zongin ah. Tua a limlim hih AC a vot nuam tak i ngah theih nadingin ah hoih takin ah i kongkhak i khak den ding tua gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah an buk lam khawng tho eng khawng lut thei zel e maw. Kei bang bel kidelh zaza zel e. Tua ahih manin ah inn mai pan ahi zong, inn nung pan ahi zongin ah, i cidam nading ahi zongin ah a vot nuam taka i neih theih nadingin ah i kongkhakte khak den ding hi hang cih tua a tomcing tuna teng gen ni in ah, Topa in a telsiam ding le nuntakpih siam dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia hen aw. Amen.